Selamat petang dan salam sejahtera kepada rekan-rekan saya di luar sana. Kita berjumpa lagi dan jadi apa yang saya nak kongsikan pada hari ini, semoga Anda dapat ilmu lah. Di bagian belakang saya ini ada sebuah proton wajah, dan ini adalah engine dia. So kereta ini ada masalah aircon. Jadi kita sudah cek dan di mana kebocorannya pun kita sudah tahu, dan di sini saya nak kongsikan kepada Anda apa yang perlu kita tukar dan apa yang perlu kita buatlah sebenarnya sekiranya ada masalah gas kurang dan aircon Anda tidak sejuk. So sekiranya aircon Anda ataupun gas aircon Anda kurang, semestinya ada kebocoran di bahagian luar ataupun di bahagian dalaman. Jadi di sini saya nak kongsikan kepada Anda semua ni lah, supaya Anda di luar sana juga dapat ilmu pengetahuan mengenai aircon, khususnya kepada pengguna wajah. So inilah wajah model yang pertama. Jadi saya nak kongsikan kepada Anda. Selepas ni, sebelum tu kita jangan lupa tekan itu subscribe ya. Kalau Anda suka video ini, boleh like dan share, juga subscribe video ini. Oke, kita akan kongsikan kepada Anda mengenai masalah aircon dan apa yang perlu kita buat sebenarnya. Oke, jom. Oke, apa yang saya dah bagi tahu kepada Anda sebentar tadi, saya nak kongsikan kepada Anda mengenai sistem aircon ataupun masalah aircon dan apa yang patut kita buat sebenarnya sekiranya ada masalah aircon kepada kereta Anda. Jadi hari ini saya utamakan kepada pengguna proton wajah lama punya, proton wajah lama yang post model. Saya rasa ini adalah post model 4G18 CF1 ya, 4G18 punya. Jadi saya nak kongsikan kepada Anda masalah aircon yang dihadapi oleh proton wajah ni. Oke, masalah aircon proton wajah ni adalah masalah daripada cooling coil yang bocor. Dan sebelum saya mengesahkan cooling coil bocor di bahagian dashboard sana, saya juga ada cek di bahagian filter sini dan juga kondenser. Kondenser sini pun saya sudah cek, juga di bahagian hose ni dengan kompresor ya. Kompresornya dekat bawah sana pun tidak ada kebocoran, dan ada sedikit minyak keluar dekat sini lah. So itulah saya buka hose ni dan cek, dan saya tengok dia punya ni pun sudah keras, jadi patutlah dia ada kebocoran di bagian sini. Lepas tu, selepas saya mengesahkan ada kebocoran di sini juga, saya cek di bahagian dashboard sana ada bau gas. So otomatik cooling coil tu bocor sekiranya ada bau gas di bahagian dashboard sana. Oke, kita akan pergi ke dalam. Jadi macam inilah keadaannya. Kalau ada masalah aircon nih, proton wajah ya. So macam ni cara dia, tidak perlu kita membuka dashboard sebenarnya, cuma kita membuka skru-skru yang ada dekat dia, dan juga radio ya. Radio kita akan membuka semua supaya dapat mengangkat dia sedikit macam ni. Dapat mengangkat dia sedikit macam ni ya, untuk mengeluarkan cooling coil yang berada ke sini. So inilah cara saya sekiranya membuka cooling coil di bahagian tepi sini saja. So ini kereta ada senang sikit sebab kita tidak membuka dia punya dashboard, cuma kita membuka dia punya skru-skru dia supaya dia senang lagi untuk kita mengeluarkan tabung cooling coil yang berada dekat dalam sini. Oke, kita sudah buka dia punya cooling coil tadi dan kita
pun sudah cek macam mana cooling coil dia, ada kebocoran yang serius dekat cooling coil sana. Jadi saya akan tunjukkan kepada Anda macam mana cooling coil dia. Sebab apa yang saya cek sebelum ni, gas dia semua habis ya. Saya cek menggunakan meter, dia punya gas memang semua habis, tidak ada tertinggal sedikit pun. So jadi otomatik dia punya kebocoran tu memang besar sekiranya gas itu langsung tidak ada di bahagian hose ni yang tertinggal. Oke, saya akan tunjukkan kepada Anda lah macam mana cooling coil dia yang sudah bocor. Oke kawan-kawan, apa yang saya dah beritahu tadi juga saya akan tunjukkan kepada Anda cooling coil yang saya sudah buka ya. So ini adalah tabung-tabung dia, tabung dan juga dia punya kipas blower ya. Dan apa yang saya nak kongsikan kepada Anda ada beberapa di sini, yaitu dia punya cooling coil ni memang bocor. Dia punya cooling coil ni memang bocor. Tengok keadaan dia memang banyak abuk. Sebab kenapa abuk ini melekat terlalu banyak akibat daripada adanya kebocoran di bahagian dalam sini. Bagian sini sekiranya gas itu keluar dan minyak itu keluar dan filter Anda pun kotor, so abuk-abuk yang melekat di sini akibat daripada kebocoran. Oke, yang itu yang pertama akibat daripada kebocoran, mengapa abuk ini melekat di sini. So otomatik benda ni kita akan tukar seketul. Benda ni tidak dapat ditampal ataupun digam ya sebenarnya. Jadi kita akan mengeluarkan baja sedikit untuk menukar ni, dan juga dia punya valve. Kita akan menukar valve di sini. Oke, ini adalah valve ya. Oke, kita akan menukar valve ni dan juga membersihkan tabung-tabung di sini. Tidak lupa juga kita kena bersihkan dia punya kipas nih, blower nih ya. Tengok, nampak dia punya kotoran tuh sangat tebal ya. So kita akan bersihkan semua nih dan juga bersihkan dia punya sensor di bahagian dalam sana. Oke, so benda ini memang kotor sudah, sebab banyak abuk dan banyak dia punya kebocoran di bahagian cooling coil sini. Jadi sekiranya Anda menghadapi masalah seperti macam ni, aircon Anda tidak sejuk dan panas lah, macam mana kita nak mengesan benda ni ada kebocoran di bahagian dalaman. So awal pagi kita akan start kereta dan cuba kita memasang dia, memasang angin saja, tidak perlu memasang aircon, cuma membuka angin dia saja. Kita akan hidup macam mana keadaan dia, macam mana keadaan angin itu. Kita akan hidup dia, memang akan berbau gas sekiranya ada kebocoran di bahagian sini. Oke, itu yang cara kita untuk mengesan ataupun kenapa aircon Anda panas. So itulah cara kita untuk menghidu ataupun mengesan kebocoran di bahagian dalaman dashboard. Oke, itu yang ketiga. Yang keempat, oke, 1, 2, yang ini yang keempat. So sekiranya cooling coil ini bocor ya, otomatis kita akan ganti dia punya filter kan, lebih kepada kondenser lah, filter kondenser, tapi dia bentuk macam ni. So inilah proton wajah punya. So macam mana kita nak tahu dia punya filter ni sudah rosak? Kita akan goncang macam ni. Tengok. Kalau Anda dengar dia punya bunyi ada satu macam ada pasir-pasir ataupun bearing di bahagian dalam ni sudah longgar, sudah jadi kecil. Dia akan boleh digoncang. So inilah filter yang perlu kita tukar. Kalau kita tidak tukar filter ni, benda yang kita pasang baru tu otomatik dia akan rosak balik ataupun bocor ataupun sumbat. Jadi aircon Anda tidak sejuk. Jadi jangan ambil ringan benda ni ya sebenarnya. Kalau benda ni rosak ataupun cooling coil itu rosak,
otomatis kita akan ganti benda ni supaya ikon Anda sentiasa sejuk. Jadi macam mana filter ataupun filter yang masih baru ya, kita sudah beli yang baru, kita akan tunjukkan kepada Anda filter yang cantik lah. Filter yang cantik ni kita goncang macam mana pun dia tidak akan berbunyi sangat. Dia punya bagian dalam ni dia ada bunyi sedikit, tapi dia tidak kuat seperti macam yang lama ni. Tengok, dia nampak longgar sangat. Yang baru dia ada sedikit saja. Jadi itulah yang kita terapkan lah sekiranya kita menukar cooling coil apa-apa jual lah, kita kena pastikan filter ini sentiasa ditukar. Oke, begitu juga kalau macam aircon Anda sudah terlalu lama, tidak ada masalah, tapi sekiranya Anda menjaga aircon Anda, kita boleh servis di bahagian ni. Kita akan membuka ni. Sekiranya aircon Anda tidak ada masalah walaupun sudah pakai 10 tahun, kita coba untuk menggantikan ataupun membersihkan dia punya blower, juga ganti benda ni pun lebih bagus dan lebih selamat lah untuk memanjangkan lagi usia kita punya cooling coil di bagian dalam. Saya rasa sampai di sini aja perkongsian ilmu ini. Oke kawan-kawan, kita pun sudah tahu macam mana keadaan cooling coil yang saya tunjukkan tadi mengenai aircon ni, aircon proton wajah ya. So sebelum ni saya sudah pernah buat tutorial mengenai proton wajah punya aircon, problem aircon. So mungkin tidak berapa terang ataupun tidak berapa jelas. Hari ini saya sudah coba untuk kongsikan kepada Anda lagi mengenai aircon kan. Jadi harap-harap ilmu yang saya berikan kepada Anda pada hari ini memberi suntikan ataupun memberi manfaat kepada Anda semua lah. Mengenai sistem aircon yang saya terangkan serba sedikit dan ilmu yang serba kekurangan tadi, semoga memberi manfaat kepada Anda. Kita berjumpa lagi di lain hari. Semoga Anda sehat-sehat di luar sana. Sekian dan terima kasih. Goodbye.